Bueno, estamos con Benjamín Mellado. Benja, vos hiciste hoy todo lo que tenías que hacer. Ganaste la serie, ganaste la final. Por ahí dependías de otras cosas, pero bueno, te quedás con el subcampeonato. Obvio, hicimos todo el trabajo que teníamos que hacer y hicimos lo mejor posible. Obviamente que no se dio por suerte, pero igual bastante linda la definición. Y yo creo que fue una temporada bastante completa. Tuvimos obviamente muy buenas victorias y bueno, hubo malas fechas, pero bueno, son cosas que pasan. Y yo creo que este año nos sirve mucho como experiencia para los años previos y a ver qué pasa. ¿Ya se tiene decidido qué se va a hacer el año que viene todavía? No sabemos qué vamos a hacer. Bueno, ¿dedicado para quién el subcampeonato? Bueno, para toda mi familia, para el equipo del Bollo Beach y para todos mis amigos, mi familia, todos los que me quieren, para todo eso. Felicidades, gracias. Gracias a vos. Bueno, estamos con Luis Leona. Bueno, Luis, ¿cómo se había pensado? ¿Sabías que con algunos puntos ya alcanzaba para el campeonato? ¿Cómo se había arrancado la jornada de hoy? Sí, ¿cómo estás, Karim? Buenas noches a todos ustedes. Sí, venimos a cerrar el campeonato, venimos a correr una carrera para cerrar el campeonato y bueno, sabíamos qué es lo que teníamos que hacer y cómo para poder lograrlo. No queríamos arriesgar mucho, pero bueno, hay que correr las carreras y siempre uno viene a ganar, pero pensando esta vez, ¿no? Y en la serie ya, sabiendo que con los puntos que te alcanzaban, ¿la final se la tomaba de otra forma o salíamos igual? La final también salía a correrla, después tuvimos ahí bueno, un toquecito con el doctor Lescano, que bueno, ya no tenía mucho interés en seguir corriéndola a fondo. Queríamos terminarla, hacer una buena carrera y bueno, y dedicarle el campeonato a Romagnoli, a toda mi familia, a Leona Textil y a todos los demás, ¿sí? ¿Qué se va a hacer el año que viene? ¿Ya se sabe? No tengo idea, vamos a disfrutarlo, acá lo tengo recién conmigo, así que bueno, vamos a disfrutarlo y después veremos, ya mañana será otro día y tendremos tiempo para pensar. ¿Había tu mamá y tu papá, puede ser? ¿Te entregándote el trofeo? Gracias a Dios vinieron, me entregaron el trofeo ellos dos, me cayeron de sorpresa, así que muy contento, muy alegre, muy feliz, se dio todo y dio todo redondito para que sea una linda noche y estemos en familia. Felicidades. Muchísimas gracias, muchas gracias.